कौन सी आयत है जहाँ से वन? अच्छा, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन यंसुरकुमुल्लाहु फला गालिब लकुम व इन यख्ज़ुलकुम फमन ज़ल्लज़ी यंसुरुकुम मिन बादिहि व अलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुमिनून। वमा कान लिनबिय्यिन अन यग़ुल्ल वमन यग़लुल याति बिमा ग़ल्ल यौमल क़ियामा थुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ़्सिन मा कसबत वहुम ला युज़लमून। अफ़मन इत्तबअ रिज़वानल्लाहि कमन बाअ बिसख़तिन मिनल्लाहि व मावाहु जहन्नम व बि'सल मसीर। हुम दरजातुन इंदल्लाह वल्लाहु बसीरुम बिमा यामलून। अगर अल्लाह तुम्हारी मदद Ali İmran suresi 161. ayeti kerime, tercümesi şöyle: eğer Allah size yardım ederse hiç kimse size galip gelemez. Sizi yardımsız bırakırsa ondan başka size yardım edecek olan kimdir? Müminler o halde Allah'a güvenmelidir. Ve alallahil fel yetefekkelü müminin, Allah'a güvenmelidirler müminler. 162. ayeti kerime, hiçbir peygambere emanete hıyanet etmesi yaraşmaz. Kim emanete hıyanet ederse kıyamet günü yaptığı hıyanetle gelecektir. Sonra herkese onun kazandığının karşılığı tamam olarak verilecektir. Hiç kimse haksızlığa uğratılmayacaktır. 163. ayeti kerime, Allah'ın rızasına uyan kimse, Allah'ın gazabına uğrayan ve barınağı cehennem olan kimse gibi olabilir mi hiç? Orası ne kötü kalınacak yerdir. Bundan sonraki ayeti kerime, 164. ayeti kerime, Allah'ın rızasına uyanlar için Allah katında çeşitli dereceler vardır. Doğrusu Allah bütün yaptıklarını görür. Allah Teala bütün yaptıklarınızı görür. Onların yaptıklarını bu ayeti kerimeler içinden zamanımız el verdiği sürece tefsirini yapacağız. Elimizden geldiği kadar diyor huzur. İlk ayeti kerime, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. İyen surkumullahu fela galibun lekum. Eğer Allah size yardım ederse hiç kimse size galip gelemez. Hazel'in anlamı bırakmak, terk etmek demektir. Taraka nusreteke ve ta'anahu, İhanet, birinin yardımını bırakmak veya onun desteğini çekmesi. Burada diyor huzur, İhanet yani ona yardım etmek, İhanet olmalıdır Urdu dilinde diyor huzur. Bu nedenle huzurelin anlamı bir kişinin yardım etmesinden elini çekmesi. İyersukumullahu galabel yâsekum, bu bir reddetmektir. İstihmak-ı inkari, birine sorulmuştur bu olabilir mi diye.
तभी Ve ही जवाब है कि हरगिज नहीं cevap और ये जवाब इतना ज़ाहिर व बाहिर हो कि सवाल के अंदर इसका उस सवाल का इनकार शामिल समझा जाए। cevap जो कहते हैं इस्तिफ़ाम sorunun içindedir. İn yensurkumullahu felâ gâlibe lekum गालिब लकुम men zellezî yensukumul bâdihi ये जो हिस्सा है आयत fevezellezî कौन है जो उसके बाद yenzellehu bi bâdihim onun yanında size yardım edecek olan kimdir? Bu soru sorulmamıştır bir soru sormak için cevap verilsin diye. Bu ancak Allah Teala'dan başka Allah Teala'nın terk ettiği birine yardım edecek hiç kimse yoktur söylemek içindir. Bütün diğer müfessirler तवक्कुल का मजमून इस आयत के साथ जोड़कर वही बातें कही हैं जो बारहा पहले भी बयान हो चुकी हैं कि ऐसी Allah Teala'ya güvenme konusunu birleştirmişler ve önceden söylenenlerin aynısını söylemişlerdir ve yeni bir şey onlar tarafından söylenmemiştir. Huzur, ben bazı konulardan da bahsedeceğim bu ayetlerle ilgili ve bazı olaylardan dürüst olmamakla ilgili olarak bahsedeceğim. Bu referanslar nerede diye Huzur soruyor. अच्छा वो बाकी है İn yensurkumullahu felâ gâlibe lekum गालिब लकुम eğer अल्लाह Allah Teala size yardım ederse size hiç kimse zarar veremez. यहाँ ये जो İn yehzurkum हैं बाज़ मुफस्सिरीन birini bırakmak için birini bırakmak terk etmek'nin anlamını bir kişiye yardımı bırakmak demek değildir burada. Buradaki anlam bir kişiyi terk etmek. Allah Teala birini terk ettiğinde छोड़ दे onun yardımını Allah Teala bırakır. Bu demek değildir ki Allah खाली मदद Allah Teala birini bırakıp da yardımı bundan dolayı kesmek demek değildir. Esas konu Allah Teala छोड़ तो नहीं दिया sizi bırakmazsa, eğer sizi Allah Teala bırakmamışsa hiç kimse size zarar veremez ve दूसरे को तुम पर गलबा नसीब हो her şeye üstün gelirsiniz. जो नुकसान पहुंचा है यहाँ ये आयत जहाँ Bu ayeti kerime रखती है de bir uyarı olduğu gibi müjde de vardır. Görünüşte बज़ाहिर herhangi bir yardım almamasına rağmen siz तुम छोड़े terk edilenler arasında değilsiniz. Eğer Allah Teala tarafından terk edilmemişse o kişi için bir üzüntü ve korku olmamalıdır. बात का हिस्सा İşte bu देता है वो अल्लाह फल bundan sonraki ifadede उनको इल्म होना चाहिए velallahi fel yetevekkelül müminin Allah Teala eğer bir kişiyi bırakmamışsa कोई नहीं है bunda korkulacak bir şey yoktur. Allah Teala eğer terk etmişse o zaman hiç kimse yardım edemez. Burada bade kelimesi üzerinde de düşünmemiz gerekir. Biz bunu sık sık kitaplarımızda kullanırız. Bad'ın anlamı और भी माने daha sonra zaman bakımından daha sonra demek değildir. Ba'd kelimesi ne zaman Allah Teala ile ilgili olarak kullanılırsa bunun anlamının daha sonra Allah Teala'dan sonra diye düşünmek mümkün değildir. Çünkü Allah Teala'dan sonra olan yoktur. Kur'an-ı Kerim menzellehuzü yenzeruhum min ba'dih Allah Teala'dan sonra size kim yardım edebilir? Burada eğer अगर ज़माने में anlam तो मोमिनों को छोड़ने की बहस नहीं होगी खुदा के गोया गुजर जाने की गुफ्तगू शुरू होगी Allah Teala'dan sonra olursa haşa अल्लाह ही नहीं रहेगा ना Allah Teala'dan sonra Allah Teala gittikten sonra o zaman size yardım edeceğiz anlamı olur ki bu şekilde tercüme edilmemesi gerekir. Esas itibariyle bunun anlamı के अलावा onun yanında Ba'd kelimesi demek Allah Teala'nın yanında veya Allah Teala'ya karşı demektir. मुख्तलिफ अहले इल्म Ki Allah Teala'nın sınırları dışındaki bu mümkün değildir sınırlamak. बात के माने की Değişik müfessirler bunu tercüme etmişler ve özellikle नबी आबादी के हवाले से
ve la nebi abadi hadisiyle ilgili olarak Mül Ali Kari bu kelime üzerinde de yorum yapmıştır. Bad burada demiştir. Bad'ın anlamı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den başka veya ona karşı veya onun şeriatının dışında başka bir peygamber olamaz. Ve la nebi abadi. Bu hadis Hatem-i Nebi'nin ayeti kerimesine aykırı değildir. Ba'd Allah-u Teala ile ilgili olarak bu ayeti kerimede kullanılmakla kalmayıp başka ayetlerde de kullanılmıştır. Mevla Ali Kari bunu kullanmıştır. Çünkü Allah-u Teala'nın Ba'dı yoktur, mümkün değildir. Allah-u Teala'dan ağla diye bir şey yoktur. Bunun anlamı Allah-u Teala'nın yanında demek. Ba'd herhangi bir böyle duruma uygulanır. Velallahi feliyetevekkelül müminin. Şii müfessirlerin şikayetine cevap olarak müminler Ali'ye güvenmemeli, müminler Allah-u Teala'ya güvenmelidir derler. İlk referansta sadece Ali üzerinde alelade insanlar güvenmekle kalmayıp Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de ona güvenmiştir. Eğer Hz. Ali onu kurtarmasaydı hiç kimse kurtarmazdı. Bu karar bugün açıklandığı gibi onların açıklamasına ve iddiasına göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Ali'den başka kimse kurtaramazdı. Belki onlara göre Hz. Cebrail aleyhisselam o bölgede uçmaya cesaret edemezdi ve her şeyi görüyordu. Hz. Ali Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i kurtardığında ona üzülmüştü. İşte ey Allah-u Teala'nın Resulü, sempati budur, acıma budur demişti ve bu bir kişiye yakınlığı göstermiştir. Huzur Cebrail aleyhisselam orada ne yapıyordu? Ulema Hz. Yusuf aleyhisselamın kuyuya atıldığında bu insanlar diyor huzur, bu müfessirler, Ahmedi olmayan müfessirler Cebrail aleyhisselamın varlığını evler gibi düşünürler. İnsanlar gibi maddi anlamda düşünürler. Onların meleklerle ilgili düşünceleri de budur. Maddi olarak düşünürler ve Cebrail aleyhisselam o zaman 7. katmandaydı gökte. Ben hangi kitapta yazıldığını şimdi hatırlamıyorum. Fakat bu bilgili bir bilgindi. Bir gün benimle beraber Lahor'da yolculuk yapıyordu. Bana bugünün bilimleriyle ilgili olarak haberleşme hızı vesaire ne düşünüyorsunuz? Bunun hiçbir önemi yok dedi. Şuraya bakın dedi. Yusuf Aleyhisselam kuyuya atıldığında Cebrail Aleyhisselam 7. katmanda oturuyordu. Yusuf Aleyhisselam kuyunun dibine değmeden o hemen Allah-u Teala ona emir verdi ve derhal aşağıya indi ve Hz. Yusuf Aleyhisselam'ı kanatlarına aldı ve yere düşmesine engel oldu. İşte bu yakınlık budur diyordu. İsa Aleyhisselam'la ilgili olarak bu nasıldır? Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak bu nasıl gerçekleşmiştir? Allah-u Teala tamamen Hazreti Ali ile ilgili olarak bir şey yapmamış mıydı? Sadece Hazreti Ali bir şey yaptığında mı Allah-u Teala meleklerini göndermişti? Bunu reddetmiştir Allah-u Teala. Allah-u Teala burada eğer mümin iseniz sadece Allah-u Teala'ya güvenin der.
Ve bu güven konusunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zikredilmemişti. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendisi Allah-u Teala'ya güvenmişti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem insan oğluna veya meleğe güvenmemişti. Ve meleklerin yardımı konusu Bedir Savaşı'nda açıkça belirtilmiştir. Eğer başka bir bununla ilgili ihtiyaç varsa açıklayacağım daha sonra. Fakat söylemek istediğim şey diyor huzur. Burada güvenmekle ilgili olarak konuşulmuştur. Ancak Allah-u Teala'ya güvenilmelidir ve Allah-u Teala'nın gerçek vahdaniyeti budur. Felallahu ve tevekkelül müminin. Ey müminler, Allah-u Teala'ya güvenmeniz gerekir. Uhud Savaşı ile ilgili olarak sakın düşünmeyiniz ki Allah-u Teala sizi terk etmiştir. Çünkü bir kişi sizi terk etmişse ona güvenemezsiniz. Siz tamamen hiçbir zaman sizi terk etmedi diye görürseniz ona ancak güvenirsiniz. Geçici olarak onların zararlarını nasıl tahammül etmiş ve nasıl onları affetmişti. Bunlar daha sonra bahsedilmiştir. Bakınız nasıl Allah-u Teala sizi affetmiştir ve nasıl sizin bu hatalarınızın etkisini gidermiştir. Allah-u Teala sizi kendisine güvenmeyi davet ediyor ve burada bu konu tartışılmıştır. وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَنْ يَغُلَّ وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ किसी नबी के शायान शान नहीं कि वो खयानत करे. Hiçbir peygambere emanete hıyanet etmesi yaraşmaz. Peygamber tabii ki emanete hıyanet etmez. Onu kim emanete hıyanet ederse kıyamet günü yaptığı hıyanetle gelecektir. Ondan sonra herkese onun kazandığının karşılığı tamam olarak verilecektir ve hiç kimseye haksızlık yapılmayacaktır. Huzur burada farklı farklı kelimelerin harfleri çok dikkatli tercüme edilmelidir. Kelimelerin farklı farklı anlamı vardır. Her anlam her konuya uygulanmaz. Örneğin inmesi Urdu dilinde bir kişinin kalbinden bir şey çıktı veya bir kişinin kalbine indi veya Allah-u Teala'nın sözleri veya yağmur indi dediğinizde, demir indiğinde denildiğinde inmek, düşmek bütün bu anlamlarda kullanılır ama bütün bu anlamları her duruma uygulamak mümkün değildir. Galla kelimesinin farklı bir anlamı vardır. Galla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem için kullanıldığında, peygamber için kullanıldığında biz onun, peygamberin onuru, onun değeri olarak kullanmalıyız. Başka insanlar için de bu insanlar için aynı şekilde tercüme edilmelidir. Lügatların kullandığı anlamları bulmalıyız ve bu lügatların desteğiyle olmalıdır. Kendi anlamlarınızı kullanamazsınız. Garibil Kur'an, Lügatül Furkan, farklı farklı ayetlerle ilgili anlamları açıklamıştır. Galla'nın anlamı hıyanet etmek demektir burada. Garibül Kur'an aynı ayet-i kerimede ma kana nebiyyen illa gurla, bu emanete hıyanet etmek maddi meselelerde demek değildir veya başka bir şey, başka meselelerde.
bir kişiye güvenmesi ve bunu yerine getirmemesi demektir. Bu peygamberle ilgili olarak çok geniş anlamı göz önünde tutmak gerekir. Yoksa bunu çalmakla ilgili olarak söyleyemezsiniz. Hangi sorumluluk peygamberin omuzlarına konulmuşsa o bunları tamamen yerine getirmede hıyanet göstermemiştir. Ona verilen emanete, peygambere verilen emanette alelade çalmakla vesaireyle hıyanet etmek demek değildir. Allah-u Teala sorumluluğu onların omuzlarına koyduklarında Allah-u Teala bu nedenle herkes bu emanetten korkmuştu. Huzur başka bir ayeti kerimeden bahsediyor. Ve aleyna yahmillahu ve şekkun minha. Onlar bu emaneti kabul etmekten reddettiler ve korktular ve hamelel insan, en mükemmel insan ileriye çıktı ve bu emaneti kaldırdı. Emaneyi aldırdı, bu emaneti omuzlarına kaldırdı. Peygamberle ilgili olarak bu hıyanet etmek demek değildir. Allah-u Teala'nın ona verdiği görevi, emaneti aldı demektir. Yoksa hıyanet etmek, küçücük bir şeyde bile hıyanet etmek veya büyük şey de hıyanet etti demek değildir. Bu sınav ne kadar zor olursa olsun, peygamberlerin omuzlarına yüklenen sorumluluk hiçbir zaman durmamış veya arkaya düşmemiştir yerine getirilmesi bakımından. Eğer bu anlam terk edilmiş veya arkaya bırakılmış olsaydı, ondan sonra müfessirler ve doğu bilimciler farklı şeyleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e atfederlerdi. Halbuki aynı emanet bütün peygamberlerin omuzuna konulmuştur, verilmiştir. Arapça lügatta meleklere emir vererek zalim insanlar bağlanmalı ve cehennem ateşine atılmalıdır. Gayzrun da ayrıca gizli bir düşmanlıktır. Allah Teala burada ve iza mana sudurihim güllen tecri min tahtihal enhar, biz onların gizli hıyanetlerini kalplerinden çıkardık ve attık ve onları aşikar ettik. Bu nedenle diyor Huzur, ben her şey herkese uygulanamaz. Sizler peygamberler için peygamber bu çeşit hıyaneti vardı aklında diyemezsiniz. Onlar aşikar edildi diyemezsiniz. Sorumluluklara geldiğinde hiçbir şekilde böyle bir kötü duygu yoktur. Ancak kötü duygular düşük insanların kalbinde vardır. Kalpler söz konusu olunca bu düşünce, bu fikri, bunu peygamberle bağdaştıramazsınız. Hukul burada çoğuludur. Hulul helal. Bu gerdanına vurulan zincir demektir. Bu kıyamet gününde vurulacaktır. Kur'an-ı Kerim'de bu anlam vardır. Fakat bu anlam ellerin bağlanması ve cimri olması demektir. Başka, gulul kelimesinin başka anlamı da budur. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Museviler Allah Teala'nın her iki eli mağlul yani bağlanmıştır derler. Haşa.
Burada yed kelimesi kullanılmıştır. Allah-u Teala'nın eli bağlanmış. Bunun anlamı nedir bu ayet-i kerimede? Bu demek değildir ki Allah-u Teala harcayamaz veya veremez demek değildir. Bunun anlamı peygamber hangi peygamberliği vermişse o peygamberliği vermiştir. Şimdi bu artık bunu başkasına artık veremeyecektir. Allah-u Teala'nın elleri bağlıdır. Bu yerde bu demektir. Kur'an-ı Kerim bu fikri ortaya koymuştur. Musa Aleyhisselam'dan sonra insanlar artık herhangi bir peygamber gelmeyecektir diye düşünmüşlerdi. Ve Museviler artık peygamberliği kimseye vermeyecektir. Çünkü onun elleri bağlanmıştır. Ya onu vermek istememektedir veya ellerinde problem vardır demektedirler. O böylece nimetinden ayrı kalmıştır. Fakat haşa güya bu nimetleri insanlara veremezmiş. Bu anlamlar Allah-u Teala'nın onuruna karşı olduğu gibi peygamberlerin de onuruna karşıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le gal kelimesinin hiç bir alakası yoktur. Gal'in aynen Allah-u Teala ile hiç alakası olmadığı gibi eğer Allah-u Teala'nın elleri bağlanamazsa Allah-u Teala'nın nimetleri sonsuza kadar devam edecektir ve peygamberlerin elleri de bağlanamaz ve bu zaman kıyamete kadar uzatılacaktır. Artık ondan sonra hiçbir peygamber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriatının dışında gelmeyecektir. Aynen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan Allah-u Teala'nın nimetleri sonsuz olduğu gibi aynen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in de nimetleri sonsuzdur. Huzur farklı bir ayet-i kerimeyi okuyor ve bütün müminler burada zikredilmiştir ama hitap bir tekil olarak söylenmiştir ve zeki insanlara Allah-u Teala tavsiye etmesine rağmen bütün müminlere hitap edilmiştir. Kendi elinizi boynunuza koymayınız veya kollarınızla açmayınız tamamen. Orta yolu takip ediniz. Eğer ellerinizi kendinize bağlarsanız bunun anlamı nimet kapılarını kapatıyorsunuz demektir ve hiç kimse sizden bir şey alamaz. Hatta tesadüfen bile alamaz. Bunu açın demek, çok açın da ondan sonra istedikleri gibi alsınlar veya onu alıp atsınlar demek değildir. Bir taraftan eli açıklık adına çok lüks olmak doğru değildir. Ayrıca insanları sizden nimetlenmesini durdurmak da doğru değildir. Bu iki ayrı kullanımdır Kur'an-ı Kerim'de kullanılmış. Huzur, burada size yine açıklamam gereken bir şey vardır. Aynı senaryoda farklı farklı anlamlar kullanılmıştır. Böyle olunca bir kişinin elini alarak bir kişinin göğsüne yakın tutması cimrilik anlamında kullanılır. Fakat Kur'an-ı Kerim'in başka bir anlam yerinde manevi bir nimet olarak da anlatılmıştır. İnsanlar bunu düşünmemekle birlikte anlam budur. Musa Aleyhisselam'ın mucizesinde ona elini kendine yaklaştır ve ondan sonra o parlayacaktır, aydınlanacaktır. Bunun anlamı nedir? Bir tarafta insanlar görünüşte mucizedir ve orada durmuştur. Bunun esas olarak anlamı peygamberlere yaklaşan, yakın olan insanlar onun eli, onun kolu
olmuştur. Hudamlar, onun yardımcıları ona bağlı kalmışlar ve nurlanmışlardır ve peygamberlerin nimetini almışlardır. Aynı konu bir yerde açıklandığı gibi son derece cimrilikle ifade edilmiştir. Aynı manzarada diğer tarafta peygamberle ilgili olarak bunun anlamı nimet vermek anlamında kullanılmıştır ve bu aynı ifadede bu nedenle diyor huzur, peygambere yaklaşmak, yakın olmak, en yakın olan kişiye nur vermek ve o nurdan uzaklaşmak anlamında da kullanılır. Kur'an-ı Kerim buna bağlı kalınız ve onu bırakmayınız der. Aynen sanki bir zincire yapılmış gibi olun. Bunu göz önünde tutmak lazımdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beden olarak ona yakın olmamız mümkün değiliz. Ondan zaman bakımından çok uzağız. Fakat bizim arzumuz ona bağlı kalmamız, aynen Musa Aleyhisselam'ın elinin kendi bedenine yakın olduğu gibi ve ondan aydınlandığı gibi, nurlandığı gibi bu örnekte mucize görünürde mucize de verilmiştir. Fakat esas anlam göz ardı edilmemelidir. Kendi nurları olmayan kişiler Musa Aleyhisselam'dan nur alacak ve onların karanlıkları nura dönüşecektir. Burada nimetten de bahsedilmiştir ve ayrıca cimrilikten de bahsedilmiştir. Aynı şekilde İmam Razi şöyle yazar: El-bulûlû ulul hıyaneti ulul cimrilikle ilgilidir ve asluhu ahlun şeyin fi afiyetin, gerçek anlamı eğer bir şey bir kişiden gizli olarak alınmışsa ve kalül kalal cahilüsü ve sadıkı iza abka fil cildi şey'en minel lahvi lasine hiyana. Huzur Arapçasını devam ediyor. Kişi bir hayvanın derisini yüzerek o etinden istifade etmek istediğinde bu deri soyulup aldığında bir hayvanı soyduğunda ve derisini yüzdüğünde onun etini alır ve eve götürür. Bu manzara bize bildirilmiş, gösterilmiştir. Eğer bu peygamberle ilgili olarak konuşulursa bunun anlamı peygamber bu kadar cimri bile değildir. Aynen kişi hayvanın derisini yüzdüğünde hayvanın bazen niyetli veya bilmeyerek hayvanın yağını da alır. Biz bunu tam olarak niyetli olup yaptığını bilmiyoruz ama biz Rabah'ta hayvan kestiğimizde böyle bir kasabı derisini aldığını, öyle ki birazcık yağını veya etini bıraktığını görmedik. Huzur, eğer bir kişi kasap tam olarak uzman değilse o zaman belki bu et deriye yapışır. Başka bir kişi eğer kasap uzman değilse ve hata ile yanlışla birazcık o hayvanın etinden de alır, deriye yapışmış, o kadar bile hainlik bir peygamber yapamaz. Huzur, bunu ben daha önce de açıkladım. Bu cimrilik kalplerde gizlidir. Halaların anlamı yine kilot dediğimiz ve elbisenin altına giyinen iç çamaşırlarına da denir halala.
atlet, don vesaire gibi. Gallahu felanunun anlamı bir şeyi sessizce kaldırdı, onu sakladı. Malları arasına veya kendisine ait olan eşya arasında sakladı demektir. Diğerleri de aynı anlamları vermiştir. Ben bunları açıkladım daha önce. Galal beyiri gallaten, söylendiği gibi devenin susuzluğundan bahsedilmiştir. Susuz olan devenin susuzluğu giderilemez bu kelimeyle. Göğsünde bir çeşit ateş vardır ve bu susuzluk giderilmediğinde bu göğsünde böyle bir yangın duygusu vardır. Eğer deve su içerse fakat susuzluğu gitmezse vallaf kelimesi kullanılır bununla ilgili. Şimdi diyor huzur burada bu genel bir konudur bahsettiğim. Bu bir peygamberin hiçbir şekilde Allah Teala'nın onun omuzlarına verdiği emanete hıyanet etmesi mümkün değildir veya ondan uzaklaşması mümkün değildir. Uhud Savaşı'nda neden bundan bahsedilmişti? Neden bunu belirtmek gerekliydi? Genel müfessirler bundan bahsetmiş ve esas itibariyle bu ayet-i kerime Bedir Savaşı'ndan sonra nazil olmuştu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bazı münafıklar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bir iddiada bulunup onun kırmızı ipek kumaş veya bir halı haşa aldığını iddia etmişlerdi ve müfessirler bu nedenle bu ayet-i kerime Bedir Savaşı ile ilgilidir ve Bedir Savaşı'nda olmuştur. Ondan sonra bununla ilgili olarak ortaya koydukları bu ayet-i kerime niçin o Uhud zamanından kaldırılmış da Bedir ile ilgili olduğunu söylenmiştir. Bunu bakmak için o vadiyi bırakanlar ve Uhud Savaşı'nda kaçanlarla ilgili olarak haşa bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yapılan bir iddiaydı ve yine başka bir şey hatırlamak gerekir. Başka bir nedenle o sahabelerden bir grubuna o zaman savaş bittiğinde savaş mallarını almadığında insanların yani zafere ulaşan insanların istediği bu malları almadığı için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara bunlardan payınızı alamazsınız demiş. Bu Doğu bilimcileri bunu kullanmış ve galla kelimesi en mükemmel olarak Doğu bilimcilerin kendilerine yakışır. Onların kötü düşünceleri kendi göğüslerinden dışarıya çıkar diyor huzur. Bu olayın gerçek nedenini anlatayım. Uhud Savaşı'nda esas itibariyle bu insanlar vadide bulunan yerlerini terk ettiğinde bundan önce uzun bir tartışma vardır Kur'an-ı Kerim'de. Tenaza öyle bir tartışmadır ki uzun olmuştur ve uzun zamandan beri emirleriyle tartışıyorlardı. Vadi ile kendi bulundukları yer arasındaki mesafe neydi ve acaba onlar acele mi etmeliydiler çabucak
bu savaş mallarını elde etmek için acele mi etmeliydiler? Bu öyle korkunç bir yanlış bir iddiadır ki hatta veri bile Kur'an-ı Kerim'in düşmanı olmasına rağmen o bile bunu reddeder. O zaman da mümkün değildir bu insanların, vadide olan insanların koşarak mal için koştuklarını söylememiştir. Hatta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı bu iddiada bulunulmamış ve haşa o bölgenin dışında bulunan kişiler bu savaş mallarının dışında bırakılmalıdır. Haşa o insanlar hala oradaydı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında. Verinin söylediği gibi bunun hiçbir şekilde akıllarında bu yoktu der. Ve onların bulundukları uzaklıkta oraya gittiklerinde bize bu manzara göstermektedir ki o zaman da düşmanlar geri gelmemiş ve onlara cevap vermemişlerdi. Oraya geldiklerinde ve barış olduğunda, huzur olduğunda hiç böyle bir olayda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem burada ne yapıyorsunuz? Ondan sonra belki bir şey çalmışlardır diye böyle bir referans kesinlikle yoktur. Düşmanlar döndüklerinde ve saldırdıklarında Uhud Savaşı'nda orada bunun hiçbir şekilde o gerçekleştiğinin sorusu bile yoktur. Bütün bunlar hayali hikayelerdir. Bir referans vardır. Bunlar yeni bir hikayedir. Şu olmuş olabilir, bu olmuş olabilir demektedirler. Kur'an-ı Kerim'de zikredilen konular neden bahsedilmişse o olayın büyüklüğüyle ilgilidir. Burada Nebiyen kelimesi kullanılmıştır. Bu genel bir anlamdır. Sadece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili değildir. Burada savunma Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili değil, bütün peygamberlerle ilgilidir. Uhud esnasında bunun anlamı kim Allah-u Teala emaneti kime vermişse o bu emaneti almaya layıktır ve bu emaneti yerine getirmekte küçücük bir tereddüt bile göstermeyecektir. Bu da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sebatının nimetidir ve yenilgiye uğrayan savaş kazanılmıştı. Başka insanlar sorumluluğunu yerine getirmemişlerdi ve böyle ihanetlik yoktu kendi açılarından. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem söz konusu olunca onda böyle bir ihanetlik kesinlikle yoktu. Ne söylemişse doğruydu. Onun inancı son derece güçlüydü ve o bir dağ gibiydi ve orada durmuştu. Ona verilen sorumluluğu yerine getirmesi hayranlık uyandıracak bir durumdu. Allah-u Teala ve men yaglul yatime yevmel kıyama herhangi bir peygamberin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki peygamberlerin en büyüğü, en yücesi olmasına rağmen hiçbir peygamberin ona kıyamet gününde ne olacağının farkına varmaması mümkün değildir. Bütün peygamberler daima Allah-u Teala'dan korkarlar ve bu en büyük yüce peygamber olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e de uygulanır. Ahiret hayatında başka bir şeydir tabii ki, fakat bütün peygamberler bütün hayatlarını bu Allah-u Teala'nın korkusuyla geçirmişlerdir. Onlar için
किसी किस्म hiçbir şekilde क्योंकि अल्लाह ताला herhangi bir hıyanetin yapmış olmaları mümkün değildir. Allah Teala ancak emaneti böyle kişilere verir. और Onlar bunu taşıyabilme gücüne sahiptirler. Bu bütün peygamberler içindir. सिवाय हज़रत Veli'nin söylediği gibi İsa Aleyhisselam'dan başka bütün peygamberler गुनाहगार होने को तस्लीम किया गया है। ये आयत उसको रद्द करती है। haindir derler, ihanet yapmıştır derler. Bu ayeti kerime Veli'nin söylediğini reddeder. Peygamberler güya günahkarmış ve haşa उसकी सारी शरीयत से onlar sorumluluklarını yerine getiremezler, onlara verilen sorumlulukları. Böyle olunca herhangi bir एक नबी अल्लाह Allah Teala'nın peygamberi अमर niyetli olarak किसी अमर की अतात से इनकार न करे, किसी Allah Teala'nın verdiği sorumlulukları शख्स अमीन reddetmezse böyle bir kişiye emin denilir सब ve bütün peygamberler temizdir एक नबी ve onlar temiz arınmışlardır. Sadece bir peygamber यानी सरसरी görünüşte वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम है। उनके मुतल्लिक ये सवाल उठाया जा सकता था belki शजर ममनुआ günah yapmıştır gibi düşünüldüğünde belki onun sorumluluğu Hazreti Adem'in sorumluluğu var ise ona sorumluluk verilmişse niçin o şecere-i memnunaya yani kötü ağaca gitmişti? Hata söz konusu olunca bu masumlara karşı olan bir şey değildir. इरादा शामिल होता है। Hıyanette niyet vardır. Kur'an-ı Kerim वलम नजीद लहु velem yecid lehu azma Adem'de bir kötü niyet görmedik. Onu affettik fakat o nedensiz değildi. में जो भी जिसको तुम गुनाह Ne günah işlemişse eğer ona günah derseniz onu Adem'in niyetli olarak yaptığı bir şey değildi. O niyetsiz olarak hata yapmıştı. Bazen iyi davranış adına kişi नेक काम समझकर उठा लेता है, iyi bir şey yaptığını zanneder ve ondan sonra bu नहीं था। iyi bir davranış olmadığı ispat edilir. Böyle bir kişiye नहीं शुमार होगा, e, गलती खुर्दा जरूर होगा। hain denemez. Fakat ancak bu yanlışlık yaptı denilebilir. Eğer एक शरीफ नफ्स इंसान जरूर bilerek hata yapıyorsa bir kişi, iyi bir kişi, लग जाए आप iyi güzel kalbi olan bir kişi tövbe edecektir. अमेरिका में Bazen kişi hayvanlara ateş açar ve bazen o hayvan yerine insandır. Bu sık sık olur. Amerika'da kişi zanneder ki ateş ettiği yer hayvandır. Bu insan olur. Böyle durumlar mahkemeye gittiğinde böyle insanları बिल इरादा बेहतियाती हो, cezalandırmaz çünkü hata yapmıştır. Hatta onlara öldürme suçuyla bile yargılanamaz. Eğer kişi hata yapmışsa bilerek cezalandırılır. मारा जाए वो तो पछताता Aksi halde bir kişi öldürdüğünde hatayla bile olsa tövbe eder ve Allah Teala'dan yardım ister, tövbe eder. Aynı durumda गलती हुई। Adem Aleyhisselam'da da aynı durum olmuştur. O niyetli olarak hata yapmıştı ve इस्तिग़फ़ार में छुपते थे। devamlı olarak kendisini अल्लाह ताला ने उन पर रहमत affa saklamıştı. Allah Teala ona rahmet etmiş ve onu affettiğini söylemişti अमल के पीछे ve artık बद इरादा onun kötü bir niyeti yoktu bu davranışının arkasında. Eğer Hristiyanlar böyle bir iddiada bulunmuşlarsa यहाँ पर bu onlara cevaptır. और उसकी नफी कुरान करीम ने फरमा दी है। बस ये आयत आम है कि कोई Hristiyanlara söyleyebileceğimiz ancak budur. किसी नबी के लिए Yoksa herhangi bir peygamberin किसी तरह की बदयांती से काम ले। hıyanet yapması mümkün değildir. Hz. İbni Abbas referans vermektedir ve जिसके ऊपर ये सारा bu referansta तमीज़ी bütün किया गया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, iddiaların fırtınaları esmektedir. यानी आपके ऊपर इल्ज़ाम लगा था
ona karşı iddialarda sanki o dürüst değilmiş, hıyanet etmiş. Bu tefsir hiçbir zaman buraya uygulanamaz. Tamamen yanlıştır. Bu genel bir konudur. Ve söylediklerine göre bu Bedir Savaşı ile ilgili olarak bu ayet-i kerimeyi buraya getirdiklerinde bu ne biçim Kur'an olabilir? Allah-u Teala ayeti kerimeyi orada uygulamamış da buraya almış. Kaçan insanlar belki de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem haindir de onun için kaçmıştır. Bu ne biçim aptalca bir sorudur. Hiçbir mantıklı kişi bunun hayalini bile edemez. Yoksa bunu düşünmenin bile değeri yoktur. Düşmanlar bu iddiaları ileriye sürdükleri için onlara cevap vermemiz gerekir. İbn Abbas bu kırmızı kumaş veya kırmızı halıyla ilgili olarak şöyle diyor. Bazı insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu almış diye düşünmektedirler. Bu iddiada bu ayet-i kerime ile ilgilidir. Tirmizi de İmam Tirmizi'nin kendisi Hasan Garip bu zayıf bir hadistir der. İbni Abbas bundan bile bahsetmemiştir. Hüseyin Mıksim'den bahsetmiştir bundan. O sadece zayıf olmakla kalmayıp kabul edilemeyen bir referanstır. Bu referanslar kabul edilemez. Ebu Davud, Ebu Hatim de aynı referanstan bahsetmiştir ve bütün referanslar bütün bu referanslar iddia olup münafıklar adına yapılmıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak bütün müfessirler bu konuyu tartışmaktadırlar. Eğer bu bir iddia ise niçin buraya getirilmiştir? Belki bazı kişileri başka bir şey anlamış olabilirler ki haşa bu bir şey görmüş veya deneyim mi buraya getirmiştir. Tefsir-i Ümmiye bu referansların üzerinde başka bir referanstır. Orada şöyle denir, bir kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve ona şu kişi bu kumaşı veya elbiseyi çaldı. Başka bir referansta Tefsir-i Kummi'de bu konu bitmiştir çünkü hırsız yakalanmıştır. Eğer hırsız yakalanmışsa mesele bitmiştir ve niçin bu ayet-i kerimede ayet-i kerimede bu bir iddia edilmektedir. Bu tefsir-i kümmüdür. Bu meşhur bir bilinen bir referans değildir. Buna güvenilemez fakat detaylı bir referanstır ve bu bulunduğunda o yerde der ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu kişi nerededir? O ipek elbiseyi nerede saklamış demişti ve o bulunmuştu. Huzur, bu çok tuhaf bir şeydir. Diğer müfessisler bunun farkında değillerdir bu referansla ilgili olarak. Bu konuyu en azından bu iddiayı bitirmek istemişlerdir. Huzur, İbn-i Mertebe'nin referansında bu iddia münafıklar tarafından ortaya atılmıştır denilmiştir. Bütün tefsirler bu çeşit tartışmalarla doludur. Tefsir-i Beda ve Tefsir-i Celaleyn verdiği referansta Tefsir-i Celaleyn referansını vermiştir. Başka bir tefsir daha onu bulamadık. Huzur Arapçasını okuyor. فَلَمَّا فَقَتَتْ
katifetun der. वो होगी हाँ जब फकदत है तो वही होगा ठीक है वह नजर लम्मा फकदत कतीफत Ve nazara lamma katifetun, कतीफा yani bu elbise veya kumaş, şal, kırmızı ipek olan हो गई यानी bir kişinin bunu kullanması, vücuduna sarması, bu kaybolduğunda katifetun havma yamra, birisi dedi ki तो बाद लोगों ने कहा belki bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem almış olabilir ये रिवायत ve bu çok गैर-मुतात अल्फाज में पेश की गई है çok dikkatsiz kelimelerle açıklanmıştır. Çünkü Tefsir Bevdavi'deki referansta açıkça belirtildiği gibi münafıklar, bazı nas sanki alelade genel fikirdir bunlar वेरी ने Müslümanlar arasında. रिवायतों को Veri तफसीर बैजावी या दूसरी bu referansları इस बात को मंसूब करती हैं वो छोड़कर लैन और रो İslami जिसमें ये tefsirlerde belirtilen bu tefsirleri bırakmış ve özellikle करता है कि ये alelade Müslümanlar bunu düşünmektedir. कि नहीं कि आसानी से इसे रद्द कर Temel olarak ये आम veri bunun göz ardı edilmesi gereken bir şey değildir. Bu genel bir tartışmadır ve insanların düşündüğüne göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem haşa bu ipek şalı veya kumaşı almış ve tamamen yok olmuştur. Bu tefsirleri seçmiştir veri ve genel halkın düşüncesi budur demiştir. Huzur bu devamlı olarak öylesine devam etmiştir ki ben tekrar bu referanslara baktığımda gözlerim rahatsız oluyor. Bu referansın hiçbir şekilde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı yapılan kurnazca bir iddiadır diyor huzur. Huzur Tefsirül Mani'de şöyle diyor. Bu şüpheyi gidermek için vadide ok atanlar belki savaş mallarından bir kısmını elde edemeyeceklerdir. Huzur niçin Allah-u Teala ok atanlarla ilgili olarak onların korkuları ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak bir iddiada bulunmamış? Tefsir-i Razi de bundan bahsediyor ve bu okları atanların şüphesiydi, fakat İmam Razi farklı bir referanstan bahseder ve Huneyn Savaşı'nda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona emanet verildiğinde bir kişi ondan bir iğne almıştı. Niçin ondan bir iğne almıştı? Onun için bu ayeti kerime indirilmişti. Bir kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onurudur. Bir iğne bile ondan kaldırılmamalıdır. Bu insanların düşünceleri budur diyor huzur ve bu referanslar dikkate alınmamalıdır. İmam Razi şöyle yazıyor. Eğer bu iddia ile ilgili ise bu iddianın kendisini kaldırır ortadan. Sanki bu bir abartmadır. Bunun anlamı nedir? Belki bunun anlamı Allah-u Teala
bu konuyu abartmıştır bütün peygamberleri buna toplayarak. Bunun anlamı bütün peygamberlerin onuruysa tabii ki bütün peygamberlerin yücesi olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onuruna da aykırıdır. Herhangi bir iddia varsa burada bunun inkar edilmesi en güzel şekilde yapılmıştır. Bu Hz. İmam Razi'nin demek istediği şeydir. Eğer bu ayet-i kerime onunla ilgili ise en iyi tefsirdir bu. İmam Razi şöyle der: ve ma kana lillahi yetkene veleden, öyle reddetmektir ki aynen Allah Teala'nın bir oğul edinemeyeceği gibi birçok müfessirler diyor huzur. Bu ayet-i kerime ile ilgili olarak referansı bir Sahiyen adlı hadisten bahsetmiş. Sahiyen demek İmam Buhari demektir. Hazreti İmam Müslim ve her iki hadis kitabında da bundan bahsedilmiştir. Eğer hadis her iki kitapta da bulunmuşsa bunların çok güvenilir bir hadis olduğu anlaşılır. Onların dediğine göre kıyamet gününde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bazı insanları görecek ve onların bazıları başlarında deve ile, bazılarında da koyun ve keçi olacaktır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e çağıracaklar yardıma. O da hayır diyecektir. Bugün size hiç kimse yardım edemez çünkü peygamberler hıyanet etmez ve hıyanet eden insanlara da yardım etmez. Bu hıyanetlikleri onların başlarındadır. Bu Ebu Hureyre'dendir. Huzur görünüşte bu buraya uygulanır. Yani insanlar develerle veya başka hayvanlarla başlarında gelecektir. Bu ahiret hayatı fikriyle tezat göstermektedir başka ayetlerde anlatılan bu hayvanlar vesaire ve ruhlar bu bütün hayvanları başlarında, omuzlarında kaldıracaktır. Bunun anlamı benzetmedir fakat bunun maddi anlamı yoktur. Benzetmede onların yükleri onların üzerinde olacaktır ve bu benzetme olarak gösterilmiştir ve hıyanetlikle Allah Teala onları aşikar edecektir ve herkes onların kendi hıyanetliklerini görecektir. Burada eğer bir kişi başka birinin malını alırsa, topraklarını alırsa, bazı insanlar binlerce hektar alırlar topraklarından. O zaman onlar da yüzlerce hektarı omuzlarında mı taşıyacaklardır? Siz bunu eğer maddi olarak alırsanız, maddi anlam olarak alırsanız bu çok problem yaratacaktır. Esas itibariyle bunlar benzetmedir ve böyle anlamalıdır. Kur'an-ı Kerim kıyamet gününde hıyanet edenlerin hıyanetleri aşikar olacaktır ve orada alelade aşağılık olacaktır, aşağılanacaklardır hıyanetlikleri için. Bu insanlar bu olayı, bu hadisle birleştirmekte istemektedirler. Bu da sık sık hadiste işte kıyamet gününde insanlara hıyanet edenlere bu olacaktır demiştir. Yoksa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hıyanet etmesi mümkün değildir. Esas itibariyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem küçücük bir oğlan iken bile güvenilmekteydi. Küçücük bir çocuk iken ona emin deniliyordu. Peygamber oluncaya kadar bütün Arabistan onu biliyorlardı ve ona emin diyorlardı. Bu çok tuhaf bir durumdur. Niçin Müslüman müfessirler bundan bahsetmemektedirler? Esas itibariyle
Bütün Arabistan onu biliyordu ve o güvenilir bir kişiydi. Böyle bir iddia onunla ilgili olarak ondan bahsetmek ve onun iyi karakterinden bahsetmemek tamamen kabul edilemeyecek bir durumdur ve böyle bir tartışmayı reddeder ve paramparça eder. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yapılan hıyanettir ve bize verilen emaneti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olan bize verilen emaneti yerine getirmemektir. Eğer bir şeyi onun asil karakterini belirtmiyorsak bizler kendi sorumluluklarımızı ona olan sorumluluklarımızı yerine getirmiyoruz demektir. Huzur, şimdi size Doğu bilimcilerin bazı referanslarından bahsedeceğim. Onlar bu kötü şeyleri söylemekle nasıl bu iddiaları söylemekle nasıl zevk almaktadırlar? Zamandan kazanmak için tercümesini okuyorum diyor. Seyl şöyle diyor. Bedir Savaşı'nın savaş mallarıyla ilgili olarak gizlice bir ipekten yapılan bir elbise almıştır. Beydavi. Huzur, ben bu Bedavi'nin referansını okumuştum. Bu halıdan hiçbir yerde bahsedilmemiştir. Bu bir halı değildi, kumaştı. Başka bir yerde Uhud Savaşı'nda kaybetmelerinin nedeni onlar savaşı bırakmışlardı. Çünkü savaş mallarını onlara vermemişti Muhammed. Burada Beydavi'den yine bahsediyor. Rufi'nin referansı veri tarafından yazılmıştır. Şöyle yazıyor. Hadisin de belirttiğine göre Muhammed kendisine bu elbiseyi, Bedir'in savaş mallarını kendine almakla suçlanmaktadır. Güya haşa o bu elbiseyi ve yaşalı kendine almış. Ne diyor Huzur? Beydi dediği Beydavi'dir. Beydavi onu kısaltarak yazmış. Bunu karşılık veya yaptığının karşılığı olarak söylemektedir. Görevden uzak olanlar bu dağıtımdan ayrı kalmışlardır. Burada Huzur niyetli olarak bunu yapmıştır. Bedavi'ye göre bu iddianın karşısında olmak yasaklanmaktır. Ne yapmışsa buradaki yasaklanma demek burada tezat yoktur. Haşa, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı bir şeyi bir daha yapma diye söylenmiştir ona. Haşa. Bundan dolayı burada bir sıkıntı vardı ve böylece yenilgiye neden oldu. Uhud Savaşı esnasında yenilgiden sonra psikolojik bir durum ortaya çıktı ve eski yaralar da ortaya çıktı ve böylece onun şuuru ona belki bu hatayı yaptı daha önce de, bu nedenle bu ayeti kerimeyi uydurdu. Bunu Bel söylüyor. Huzur, ben size daha sonra niçin onunla ilgili olarak ben bir şey söylemiyorum. Benim kağıtlarım nerede diyor Huzur. Montgomery şöyle yazıyor. Buradaki hıyanetle ilgili olarak bazı iddialar ve
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı haksızlık yapılmıştır. Bu söylendiğine göre bu oklar bir tarafa bırakılmıştı çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı çok zehir gibi bir iddiada bulunmuşlardı. O oklara karşı olan iddiayı inkar etmişti ama Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan bu iddiayı kabul etmişlerdi. Onlardan öğrenenlerin kulaklarına bulunan ne kadar zehir akıtmaktadırlar. Bu onların bedenlerinin her hücresine gider. Güvenmesi ve savunulması gereken insan varsa okçular değil veya oklar değil, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendisi olmalıydı. O direkt olarak okçuları savunuyordu. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e güvenmiyordu. Sanki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem haşa böyle şeyleri hıyaneti yapabilir diye düşünüyordu. Mevdudu sahip de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yapılan bir iddiadır diyordu. Roosevell'in bildirdiğine göre halla yani hıyanet yapmak peygamberle ilgili değildir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu savaş mallarını gizlice almıştır deniyordu ve o da bu bir iddiadır diyordu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı. Kur'an Ehl-i Beyt bölümü, bu bir kitap. Ağa Hacı Mirza Puja Merzi sahip şöyle diyor, bu iddiadan bahsediyor fakat biz buna cevap vermiyoruz ve bırakalım. Reverend Very geniş müfessirinde şöyle diyor, bir peygamberin yolu değildir bu hata yapmak, yanlışlık yapmak. Ma kanalı nebiyin, onu bu peygamberin yapacağı bir sahtekarlık değildi. Seyiz Bedavi'nin referansıyla bu pasaj Bedir Savaşı'nın savaş mallarında ilgili olarak bazı askerler kaybolan bu ipek halının veya şalın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından alındığından şüphe etmişlerdi. Başka bir iddiaya göre okçular bu oklarını bırakmışlardı çünkü kendilerine bu savaş malları verilmeyecekti. Onun için oklarını bıraktılar ve yenilgiye uğradılar. Düşünebiliyor musunuz? Ve çünkü onlara bir mal vermeyecekti. Ancak etrafında bulunanlara mal dağıtmıştı ve orada olmayanlara mal vermeyecekti. Huzur kelime kelime bu referansı tercüme etmeye gerek yoktur. Bu belirtilen Seyl'in daha da abarttığı haşa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu ipek halıyı veya başka şalı burada almıştı. Yine başka belirtilen okçular koştular çünkü biliyorlardı ki haşa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem güvenilir değildi ve onu geçmişte de yapmıştı, geçmiş savaşlarda da yapmıştı. Eğer biz geç kalırsak biz bundan mahrum kalacağız diye biliyorlardı. Bu karar Kur'an-ı Kerim'de zikredilen tartışmadan bahsedilmiyordu. Bu tartışma niçin orada yoktur Kur'an-ı Kerim'de? Bu hiçbir şekilde hiçbir yerde referans olarak gösterilmemiştir. Eğer bu orada olsaydı, bu konuşma olsaydı Abdullah Han Savaşı'nda Kur'an-ı Kerim bunu belirtmişti. Tarih bunu korumuştur ve hiçbir gösterge yoktur bununla ilgili olarak ve herhangi bir kişiye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in böyle bir hainlik yaptığını düşünmesi mümkün değildir. Onlar din bilgisi olduğunu zannediyorlar ve böylece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in karakterini
lekelemek için bunları söylemektedirler ve Müslüman müfessirler de onlara katılmaktadır ve belirtilmesi gereken şeyleri belirtmemekte ve ileriye gitmektedirler. Ve belli sahabeler orada o pasajda durmaktaydılar ve onların arzusu bu savaş mallarından pay almaktı ve böylece kardeşlerini zayıflatmışlardı. Burada göstermektedirler ki bütün Allah-u Teala hepsine aynı davranıldığını ve savaş malları konusunda da onun hıyanet ettiğini belirtmiş ona göre. Şimdi diyor huzur, ben bu konuda biraz daha konuşmak istiyorum diyor ve Allah-u Teala'nın peygamberlerine karşı yapılan bu iddialarda öyle asil karakteri olan bir peygambere, o peygamberliğin ötesinde, bu peygamberlikten önce veya sonra öyle güzel karakteri vardı ki bu güzel karakterden hiç bahsedilmemiş ve bunlar bu konularda iddialarda bulunmaktadırlar ve kıyamet gününde onlar kendileri bu iddiaların ağırlığını taşıyacaklardır. Esas bunlar bu iddiada bulunarak esas itibariyle kendilerine iddiada bulunmaktadırlar. Onlar hıyanet etmektedirler. Böyle asil karakteri, bildikleri bütün bu güzel karakteri savunmamaktadırlar. Ve alelade insanlar dahi böyle bir iddiada, yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir insana yapmalarında, bu iddialarda bunu düşünemezler bile. Bunu düşünmezleri bile yanlıştır. Huzur, ilk önce bu iddialar nereden gelmiştir? Onlar bu iddiaları İsa Aleyhisselam'la ilgili yaptıklarında niçin bu iddia onun annesine karşıdır dememişlerdi. Bu iddia onun annesine karşıydı ve Museviler bu iddiayı yapmışlardı. Bazı Hristiyanlar da böyle bir iddiayı kabul etmişlerdir. Niçin bu referansları vermemektedirler? Şimdi yeni kitaplar basılmıştır diyor huzur. Ve Yeni Zelanda'da bir papaz bir kitap yazmış ve açıkça orada bu iddiayı, İsa Aleyhisselam'a karşı olan iddiayı öylesine büyük aptalcadır ki yeni nesillerde aptallar doğmaktadır. Birisi bunu habire bahsetmektedirler. Bu iddiayı reddetmemektedirler. Bu öyle büyük bir korkunç bir ve öyle çirkindir ki bu iddiayı yapanlar şükürsüz olanlardır. Eğer Kur'an-ı Kerim böyle bir iddiadan bahsediyorsa, temiz insanlar aleyhine yapılan iddialarda bu kesinlikle reddedilmelidir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Museviler lanetlenmiştir. Çünkü onlar korkunç bir iddiada bulunmuşlardı. Tertemiz İsa Aleyhisselam'ın tertemiz annesiyle ilgili olarak, onunla ilgili olarak o Siddika olarak bahsedilmiştir. O Siddika, onunla ilgili olarak kötüdür demişlerdi. Hatta temiz hanımlar arasında büyük bir makamı vardı Hazreti Meryem'in. İşte Kur'an-ı Kerim'in onların yüce insanlarıyla ilgili olarak böyle davranmaktadır. Eğer Kur'an-ı Kerim bu stili kabul etmemiş olsaydı, Müslümanların Hazreti Meryem'e karşı bu iddiaları yapmaya hakları yoktu. Ama onların hakları vardı. Hazreti Meryem'in karakteri gözlerden uzaktı. İnsanlar oradaydı o zaman ve hayatını onların arasında geçirmişti ve onlar iddiada bulunmuşlardı. Çocuğu getirdiğinde etrafında bulunan insanlar vardı ve o daha peygamberliği iddia etmemişti. Bu peygamberliğe olan bir düşmanlık değildi. Fakat bu genel olarak etrafında bulunanlar bu iddiada bulunuyordu. Niçin burada bundan bahsedilmemiştir? Bu iddiadan bahsedilmemiştir burada. Eğer İslam
Hazreti Meryem'i onara etmemiş olsaydı hiç kimse bu iddiayı kabul edecekti. Çünkü bu iddiayı kabul etmeleri yaratılışa karşıdır, doğaya karşıdır. Bunu reddetmenin nedeni oradadır. Bu Kur'an-ı Kerim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbine inmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in büyüklüğüne ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarının büyüklüğüne bakınız. O bu iddiayı büyük bir şekilde reddetmişti Hazreti Mary ile ilgili olarak. Bu tamamen lanetlenmiş olarak düşünülmesine rağmen huzur esas itibariyle buna lanetlenmiş demektedirler. Bu onu aşağılamaktır ve Hazreti Meryem biliyordu onların böyle bir karakteri, temiz karakteri, Ümmüha Sıddıka der Kur'an-ı Kerim. Niçin böyle insanlara lanetlenmektir? Bu bir öyle sözde verilen bir karar değildir. Bu Hazreti Meryem'in karakteri onların aralarında yaşamıştı. Onun karakteri son derece büyüktü ve onların hiçbir hakkı yoktu onun hakkında. Her kelimesiyle Kur'an-ı Kerim tamamen senaryoyu ortaya koymuş ve özgeçmişini anlatmıştır. Huzur, bu asil karakter bizim gözlerimizin önünde değildir. Hiçbir Hristiyan onun tarihi referanslarını ortaya koyamaz. Hazreti Meryem tertemizdi diye. Onun etrafındaki kişiler onun aleyhinde iddiada bulunmuşlardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in karakteri öylesine bir karakterdi ki düşmanların önünde bile apaçıktı ve insanlar onu açıkça kabul ediyorlardı. Çünkü açıktı. Aynen bir nurun onların aydınlanmış kalplerine inmekteydi. Ta ki peygamberlik iddiasında bulununcaya kadar herkes ona emin diyordu. Peygamber olduğunu iddia ettikten sonra dahi hiç kimse o emanete hıyanet etmiştir dememişti. Bu ne büyük bir karakterdi ve ne büyük emanetti. Huzur zamanı soruyor. Bu zaman ne kadar çabuk bitti. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.